بسم الله الرحمن الرحيم. Mi onorár sámne Suratu Fatir 8 nombor mula boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formar, أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون. Allah subhanahu wa ta'ala formar, ki ze manúiccúallai bura amol ókkolóre zayin gorí diyé, cúndor gorí diyé, amale su, í bura amol, bura amol mani añára din foriyadde aiccí Suratu Rumor maze, ثم عاقبت الذين أساءوا السوء. Asáu, zetará bura amol goijjé, hínor bodola ki? Burai. Allaye tarfore boyan gorí der, bura amol mani, أن كذبوا بآيات الله. Allar ayatoré takzib gorí, Allar ayatoré misá banai di, ze amol goijjé añí. Íin óilde bura amol íin. Tuñí edde ze amol gorór, hál íin ki Allaye, kiyá Allaye tuáñttún, وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Tuáñttú ze ekkán amol gorá foribó yián ki? Cúde Allar amol, Allaye hoiyére hókum. Tuáñttú zin bála lage, kintu gorí no faribá. Tuñí gulam. Allaye ziyán ziyán hókum goijjé, híyan híyan gorón. Híyan óilde ki? Bála amol. Híyan óilde ekhlás lillah. Ekhlás mani, añára ekhlás bani de honnán? Añára hokkún amol baniyé. Masalan, cómbare ruza raká, bicíbbare ruza raká, iín hokkún amol baniyé. Iínoré Allalla goillám, la, tuáñre goríbolla Allaye hókum no de. Iín óilde círik, yián kar hókum? Hone hoiyére yián? Allar Rosule hoóito to, Rosul to resalot loi hotá hoiyére, íbare Rosul hoóre. Kintu Kuranot tákibo. Falanaye hoóiye, Bukáriye, Bukárir maze hoóiye, la, hín din boni no fare. Hín resalot no. Hín óilde Allar nobir fore ki misá hotá. أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا. Zallai bura amol ókkolóre zayin gorí diyé giyé, te híyanoré bála buzí adde gorér. فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء. Yakinan Allaye zaré saá taré gumra goré, ar zaré saá taré hedayot goré de. Kiyé Allar hókum mozin goré, kiyé óre ki? Folanare, ódore ki? Ódore resalotor maze cámil gorér, hísabe gorér, córik gorí, córik baniyé de gorér. Allaye zaré saá taré hedayot gorér, zaré saá taré gumra gorér. فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. Tor nofsore itarar fore hasarot no gorit, afsus no gorit tui. إن الله عليم بما يصنعون. Yakinan Allah subhanahu wa ta'ala itara zin gorer, hínore Allaye bála gorí zane. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. Allah zibáye háware ersal goijjé de, di fari de, híba honnúa? Allah. فتثير سحابا. Háware di fare sahab bana. Ki? Niyula ókkol. Niyula bana. فسقناه إلى بلد ميت. Fir híinore kéde lezan. Allaye ódore ki háwa di kéde lezabar ekká murda zominor torof. فأحيينا به الأرض بعد موتها. Mi faní híin loi zominore moronor baade ki gorón? Zinda gorón. Híba hone gorédde? Allah híbaye gorédde. Hí Allaye gorédde. Hí Allaye kitab nazil gorí tuáñre añáre ki diyé dé? Ki goríba no goríba beggún boyan gorí diyé dé. Allah híbaye gorédde. Híin hono ar honikka gorénne? كذلك النشور. Mi idikka tuáñrare morattí tulimbe, koborottí tulimbe, idikka gorí tulimbe. Zi Allaye faní di fare, gura cúai giyé goré, mori giyé goré, zominore ki goré? Zinda goré. Hí Allah híbaye ódore í murda ókkolore ki goríbo? Zinda goríbo. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. Ze hóre izzot saibó, di honikkattí izzot lager, izzot hattí, hone dibóre izzot? فلله العزة جميعا. Izzot lagile somosto izzot Allar hañsé. Izzot híbaye, وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Zare sa tare izzot de, zare sa tare ki beizzoti. Ín beggún Allaye gorer ín. Allaye zi honikkattún izzot lager, somosto izzot Allar hañsé, híbattí mago, híbaye dibóre. إليه يصعد الكلم الطيب, híbar torof bála bála kalima ókkol híbar torofe corere, híbar torofe urere. والعمل الصالح يرفعه, bála amol ókkol híbar torofe zare. Tóile tuáñr amol onuzayi tuáñre Allaye ki goríbo? Izzot dibo. Tuáñr hóraf amol loi tuáñre ki goríbo? Híkka hono uttó no, híin loi tuáñre beizzoti goríbo. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. Zitara bura cal ókkol salar, Allar din duniyar maze no félibálla, am óito no dibálla, di cal ókkol salar, bura cal ókkol, taralla buli beci sókto azab. ومكر أولئك هو يبور. Itarar mokor ín, itarar cal ín, ín óile ki hálak óiya, hótom óiya ín. Hámica no tákibo. Kuran ibá tulito no dibálla, Kuran ibár awaz zaga zaga foóñsito no dibálla. Hoto dilan cis ókkol goródde óito geleyó, tará ki honódin ín kamiyab no óibo, ín hótom ói zaibo. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Allah híbaye tuáñrare mirittí baniyé dé. من طين, baád dame tin, baád dame turab aiccé. Ibá onora só, faní miri hoódde hín, gura balur moton táke, hínore zettómme faní dibo, ki ói táke hín? Mothuruinna bone, moina miri, cekol ektiyar, moina miri, híba ahin, zettómme cóat diba, híba من صلصال كالفخار. Híbattú abas fure. Allaye hoódde, mi tuáñrare turabottún baniyóm be. Firi turabottí banaiyé de íba Adamoré. Firi horé, ثم جعل نسله من ماء مهين. Firi nutfattún. Nosol, íbar nosol aiccé de hottún? Nutfattún. ثم جعلكم أزواجا. Firi tuáñráre azwaj banaiyum. Tuáñrlla bóli ki banaiyum? Mi azwaj banaiyum. Kisim bo kisim. Maiya morot banaiyum. وما تحمل من أنثى. Ze kissú maiyafuaye hamol lo ferot mede, nutfa fura zettót mede foóñse rehemot, híba híttun kúnor tukra bone, tarfore mudga bone, tarfore ezam bone, ezamottú tarfore gussa, ín beggún. Maiyafuaye ziín hamol melo, wala, hono hamol nolo, hono waze hamol nogoré, إلا بعلمه, beggún Allar hukum loi, Allar elóm loi. وما يعمر من معمر, hono umor diya no za umor walare, aijja bout zon 100-or uore boc far. Kiyó 60 bosór, 70 bosór me mori zargói. Kiyó gura táite mori zargói. Hono umor walare, lamba umor walare umor diya no za. ولا ينقص من عمره, tar umorottún hom gorí diya no za. إلا في كتاب. Mogor ín kitabor mede beggún lekkiya. Hone hoddúr faibo no faibo beggún ki kitabor mede lekkiya. Lekito babe. إن ذلك على الله يسير. Yián óilde Allar fore beci asan ham. Allar fore ki? Beci asan ham. Ín beggún Allaye gorédde. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. Allaye formadde, duiyán bahár ek borabor no. Ekkán bahár óilde muthura faní, mira faní, سائغ شرابه, ziín hónnan beci abbare ki aram. Mani faní, muthura fanír faní, ze faní háite beci bála. وهذا ملح أجاج, arekkán doriya, ziyán óilde ki nuna, tita. ومن كل تأكلون لحما طريا. Allaye hoódde hariyek. ومن كل, beggún, muthura faní, nuna faní, dunuwanottún tuáñra taza taza gusto ókkol hó tuáñra. لحما طريا. وتستخرجون حلية تلبسونها. Tuáñra ziyurat ókkol bair goró, híra mutti, ziín bair goré. تلبسونها, ziínoré tuáñra libs goró. Ki goró? Ziínoré tuáñra finó. Sóiya. Ziyurat ziín bair ó. Ziínoré maiyafuaine fine héen no hoó. Maiyafua morotfua dunúzone. Lekin aijja to duniyar mede í Bukhárir kitab. Rusiya, Rusiyar dine ki gorí félaiye? Háram gorí félaiye. Iín Allar torofóttun beggúnolla bóli ki hálal. Allaye ziínoré tuáñra héliya ókkol bair goró, ziínoré tuáñra finó. وترى الفلك فيه مواخر. Jaáñs ókkoloré tuñí dekódde, hí doriyar mede ki gorér? Fári fári soledde. Faníre fári fári soledde. Íllan dekíba. لتبتغوا من فضله. Allar fozoloré talac goríballá. Jaáñs i decóttun u decót, kóro duniya beggúlla gurédde. Beggún Allaye, Allar rizík tuwebolla bóli manúic ókkol neledde. Iínoré saladde híba honnúa? Allah subhanahu wa ta'ala. ولعلكم تشكرون. Táke tuáñra ki goríballá? Cúkuriya goríballá. Allar niyamot iín hái, Allar ebadot goríballá, Allar hotá mani soliballá. Allaye tuáñrare diyé dé. Tuáñrare zeto kisímor cis lage beggún fura gorí der. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Allaye formadde, raitore dinor maze dahél gorer. Ede cítkal onora son, rait boro ói giyói. Dinor hissá raitor maze gole di. ويولج النهار في الليل. Dinore raitor bútore gole de. Gorom hal óile din rate ki ói zargói? Boro ói zargói. Ín hone gorer? Allah subhanahu wa ta'ala. وسخر الشمس والقمر. Cómso adde komorore musakhkhor gorí di Allaye. So, din cómso gorí zargói, komor urer, Allaye ki gorí di? Musakhkhor gorí tabe banai di. كل يجري لأجل مسمى. Har ek ekkán wokto mutaayin foijjonto solate asé. ذلكم الله. Ín hone gorer? Beggún Allah subhanahu wa ta'ala. ربكم, ziba tuáñrar Rob. Híbaye gorer de. Tuáñrar Rob, tuáñrar Robe gorer de ín. Allah ziba tuáñrar Rob. Allah ziba, híba tuáñrar Robe, híbaye gorer de. Ar honikka no, له الملك. Tóile badcágiri yó ki? Hókumot har sola foribó? Allah. Edde so, Saudi Arabor hókumot beggún, Malik Salman, yar beggún tabe boni, ziyán hókum gore híyan manot de no edde. Toi Allar torofottí ziba hókumot diye, iba kiyá no mano? Iba to filfor aidar duwa, mukhalaf goille moton. Ar uba hén no, uba tuñí ehón no manile tuáñr fore ki? Ehón ehón no aiyér. Allaye hoódde, ín gorédde hín beggún Allaye, iba ziba tuáñrar Rob asé, ibaye gorédde. Tóile híbar mulkiyote, híbar milkiyote, híbar hókumote sola foribó. والذين تدعون من دون الله. Ar zitara Allare bad diya de tuáñra dakor, mane Allar hókumot no manor, utar hókumot manor deri, Bukharir hókumot, Thanobir hókumot, Ashraf Ali Thanobi, zin, zitara kitab lekké, inor hókumot aijja solor deri. ما يملكون من قطمير. Allaye hoódde itara hono kitmiror hura malik no. Gura házur dana diba asé, ibar uottún de ekkán samra bere táke, híyanor hura malik no itara. Hínore dakódde aijja, hínor hotá modin solódde, hínor hókum modin solódde. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Zodi se hítarare tuáñra dakódde óito gele, hítara tuáñrar awaz ín no fúner. Edde Abu Hanifar kitab fori fori híbar ebarot gorí zoóddore, híbaye no fúner ín. ولو سمعوا, zodi se duniyar maze bout kissú, masalan, Fouzanor hotá manor, ehón Fouzan asé, híte fúnedde óito gele, ما استجابوا لكم, tuáñrar ziyán moksud asé, yíanore fura gorí di faitto no. Te, tuáñrar duare, tuáñr hono ekkán mosibotot foijjó, mosibotottú uddár gorí di faitto no te. ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Kiyamotor din tuáñra córakot dari de uggúa Allar loge córik banai banai, Allar hókumor fúañti fúañti, itarar hókumotor yó main taribá, inor kufuri gorí di felibo. Itara añárar ebadot no goré, en hoibó. يكفرون بشرككم. Í córakot dari inor kufuri gorí di felibo. ولا ينبئك مثل خبير. Tuáñrare, tuáñre ki? Khabiror moton. Zibá uggwá khabir, Allah khabir asé. Somosto hóbor rakóiya asé. Ibár moton tuáñre hóbor dito no. Híte iín maille hoto nuksan óibo re, iínor hóbor di faitto no. Ibá hone to? Duniyat óite loi, duniyar maze tuáñr ki hórabi asé re, iín maille. Akérator maze ki hórabi óibo re, hítara ki, tuáñre ki hoibo re, pura detail boyan gorí der. Illan detail, illan bittafsil, ítara hóbor di faitto no tuáñre. Khabiror moton tuáñre hóbor di faitto no. Ó báiyain ókkol, iínottú onora ki murad loódde? Aijja din, aijja din añára manir. Hanifi, Cafi, Maliki, Hamboli, zi Allar kitab bare, Kuran bare, zi hono amol. Cai híin añára Diyobandi ókkole gorí, Hanifi ókkole gorí, Cafi ókkole gorí, Malikiye gorí, Hamboliye gorí, Solofiye gorí, hé, Ciyaye gorí, Kadiyaniye gorí, hé, cai hí amol híin buziye goruk, cai hí amol híin buzar hukum loi buziye gorédde, buzi ókkole. Híllan borgua, híinor hotá loi Hindu ókkole zin goré. Ín beggún Isai ókkole Isar namor maze gorér, hé? Yuhudi ókkole Yuhudir namor maze gorér, zidukkún gorér. Ín beggún. Ín hono dolil Kuranor maze nai mana foribo. Sirif Allar Kuran, ibáre loi Rosulullah sallallahu alaihi wa sallam aiccé de, ibár resalot ibá, Kuran ibá, ibá bare ar hono hotá, cai Rosulor namor maze bana douk, kala Rosulullah hoi bana gi. Onora dekódde, kala Rosulullah hoi bade yó hadis ibá doif de, torodde no ne, moudu torodde no ne. Te ehón zin manor, ino moudu torit fare, ino doif óit fare. Tarár rowayetor maze tuñí zibá, masalan, Bukári, eto cót bosór óite sóhi buli hoiyadde, híbar zomanar maze yó to bout inkar goijjé asé, 200 hadis nore fille. Darakutuniye, hílla aró Nasiruddin Albani abba ahérit maze aiyé de 2400 hadis doif nore lo. Tóile ino doif óit no fare. In Kuranor rul de beggún misá. Cúde Allaye tuáñre zibá hukum goríballa, amol goríballa di, ibá óilde Allar kitab. Ibá kiyamot foijjonto ibá hono tobdil sára, hono batel ayon sára mahfuz tákibo de Kuran ibá. Ibá óilde Allar hukum. Tui in modin goille tui Allar formabaddar. Allaye saádde híllan amol gorí giyó, tuáñre Allaye jonnot raikké. Amma in sára one ze amol ókkol goríba, in dade beggún tuáñr gairulláre ki goródde, Allar fúañti córik goríyadde manódde, inor azab jahannam. Iddúr main hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.